Huria ni Tuhan, na inolongan di bagasa tuatta Yesus Kristus, di bagasa tikyon adorang sohita tangyon hata ni Tuhan, jimulo marsada ni ruahita martanya kita. Muliatin ma sobar rohanami tuho ale Tuhan, di asi ni roham, didinggan ni basam na totong di roham tu bagasa morunami. Di bagasan partikyanon, neng marsyajar hamis yan hatam ajari mahami. Leotodim parbadia, manorangi roh hadap pikiran nami. Asa mga tusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hata ni Tuhan, natol haspuhita di bagasan tikyon, genek may buku sada raja-raja, bidu 17, pamuka may senay 17 masuk 1:24 omahatan ni Tuhan. Jadi dung sapu akka jamita odeng marsahi ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situ tu sahid na lastos hosana. Dungi ni na perempuan ima tu si Elia. Aha parsauraku tuho alih halak ni debata. Rupa rodoho tuau lau pasingot to dosaku dok mabuno anaki. Dungi ni nasielia ma madok nasida. Buat tu son anak mi. Dungi dibuat sielia ma anak naisian apuanna. Las dibuat ibadah tu gijang. Tu bilu na ninganan nai. Jala diapkan ibana tu podomanna. Dungi jojo ma ibana tu Jehovah ninna ma. Wale Jehovah debatakku. Tung dohot ma perempuan nama baluon. Seorang aki marhinama gobayanamu lah mabunuh anakna. Dungi dipabustang ma ibana tolu hali digijang danaki. Jojo tu Jehovah ninna ma. Ali Jehovah debatakku. Wa paulak mahosan danakon tu bagasan ibana. Jadi di tangan Jehovah masuara ni si Elia. Gabe mula khosan dak danaki tu bagasan ibana. Las mangul ibana. Dungi dibuat si Elia ma dak danaki. Jala dibuat sen bilu pergi jang tu toru. Jala dilan ibana tu inana di dok si Elia. Ida ma na mangul do anak mon. Dungi di dok perempuan ima tu si Elia. Nuan pi asa huboto halak ni debata doho. Jala sitonga dohatan di Jehovah naruar sian pamangamu. Ido pajahona. Huria nenolongan di bagasa tuatta Yesus Kristus. Ahado naborat paru kilo narotu bagasan parngolota molotaban majoruji-ruji di bagasan sonario. Adok kalak madokon nabora paru kilo nabora narotu bagasan parngoloni jolma. Dada maguan diarta. Dada maguan di jabatan. Dada maguan hepe. Alay na bora ima molo magoan manang ditinggal horna dihaorongi. Makana molo pola marsirang daging syed daging marsirak kita dok datawolongi ala ni hamatea. Pasti do lungur roha maruk kehita di bagasan parngolo. Nah, hurian ni Tuhan. Di bagasan turpuk jami tahun. Dungrona poso ni dibatasi Elia. Tu sada bagas ni parapon na adong disarpak ina na mabalu. Totu las ni roha. Jela kapasu-pasu do na jinalo ni parapon. Buasa midok kesomoni. Marhite-hite haroro ni si Elia.
Doma sir parngoluan di parupuan ni haturaparo. Itak do miak na saote na holan sa halimangan nama marhite-hite si Elia parhiten ni debata gabe dang marna suda gabe taruli parupuan. Aledu mardana nakapartikian Roma sada si tahono na masa dodok tu parngoluan di parupuan. Marsahit ma anak na nasa sadai posa sahit na jala pola tos hosana salhuna na masahon mabat parupuani lungun rohana taribas ibana masa duduk do si tahono na di tahun di parupuani ala ni halio poter na rotu hutana ala na nasuna adong ro udan selama tulu satu mata ala nang petung masa bola si tutu na salam na dedupan di parupuani na mas tu bagasa ngoluna dang mabed ibana maburay na poso di debata alay dumati anak ko na lam duk masih tamam na masa may ibana muruk may ibana tarimas may ibana jala di patudon ibana do rimas ni rohana muruk ni rohana tuna poso ni debata imasya pola do dokon ibana buasa parsauraku tuho ali halak ni debata rupa rodoho tuau la pasingot to dosaku dok mabunuh anakku di bagasan pamikiran ni parupuani haroroni si Elia dada be gawe pasu-pasu ale gawe burani di batana ma buasa alana nagabe mate anak na dihalongin adong do di bagasan pamikiran ni parupuani ya hamatian ni anakon nai alaniaka dosana adong na di patuduhan ni Masyeli maradok parupuani muruk do seli mabalas muruk ne nang petarimas parupuani nang pemuruk parupuani nang pediburai parupuani ima Sielia ale angudi Sielia giboto do muruk di rohana tarjalo ni rohana alenima di bagasan holong ni roha di pangido si Elia ma anak nai diabing dibuat tu biru pergijang martangiang si Elia di pasa si Elia saluhut na pangiduan na tu debata nekon pasau tu ni debata tu parupuani jadi hama mate ni anak ni parupuani dada be ala ni dosana hamatian ni anak ni parupuani dada be ni debata ale marhite-hite hamatian ni anak ni parupuani di patuduhon debata huasona gabe lamtang haporsian di parupuani lam porsia ibadah tu debata suang songoni imatu si Elia di bagasan ayat dapat 24 ton di dok parupuani ma nuan pe asa huboto halak di debata doho jaha sitonga dohata di jahuba naruar sepak huria nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus hobartu ujahan nasa tu hita di apala partikianon takas di pasa tu hita huaso di debata na panguluhon ahado nanang si peopota senhata ni debata na perjulo sahali marhite-hite na masa di bagasan pangulun ni parupuani lam ima dalam di debata patudun holong ni rohana lam ima patugun haporsen ni parupuani na marlapatan na tuhita pejujud do sauna mangina terkadang memang kehidupan kita Tuhan izinkan sesuatu masalah terjadi terkadang sesuatu ujian Tuhan izinkan terjadi terkadang Tuhan izinkan sesuatu persoalan begitu berat terjadi dalam kehidupan kita tetapi lewat semuanya itu lewat masalah itu lewat persoalan yang ada dalam kehidupan kita bisa memadalani debata neng patugun haporsyat disama dalani debata neng patudun huasona disama dalani debata neng takas mamai tu bagasa pikirata ya holong ni debata sabdo di bagasa manuta makanya manginang
Suatu arumpi di bagasa pamikir tasunay. Mololo akaparokil tu bagasa nguluta. Gabi tertaburai di bata. Tapadau diri tu di bata. Tetapi mari kita yakini. Lewat persoalan ini Tuhan mau menyatakan kuasanya. Tuhan mau menyatakan kemuliaannya. Tuhan mau memperkuat iman kita. Tuhan mau menunjukkan kuasanya kepada kehidupan kita. Supaya apa? Supaya iman kita teguh kepada Tuhan. Ido na didapat di parokpani. Murid do ibana. Di baik nama satu bagasa nguluna. Alhai dunggi hilala ibana nama sai dalene debata patulun masona. Dihakorsa ibana masih lia nang debatan masur ibana. Nah, napadua na manginang nenonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Marhite-hite hata di debataon na madokon haso ni debatan na panguluhon. Paingotok kita songo naposo ni debata si Elia. Maka peran kita ketika kuasa Tuhan na pangulu kuasa di debata na pangulu kita. Tujuan na aha di pangulu di bata kita marite iti waso na di bagasa Yesus Kristus. Tujuan na asa gabi pangulu pihita, asa gabi pasu-pasu hita, asa gabi parhitian di debata hita patunong ni rohana. Si Elia dia menjadi solusi bagi perempuan. Maka kita juga demikian. Ketika kita sudah percaya bahwa kuasa Tuhan yang sudah Tuhan nyatakan ke dalam kehidupan kita lewat Yesus Kristus, yang sudah menghidupkan kita, yang sudah membangkitkan kita bersama dengan kebangkitan Yesus, maka kita juga harus menjadi solusi bagi sesama. Hudian di Tuhan. Suku kamu na jumanak di bagasan walumuna. Buhado tutu. Nungagabi solusi hamuna ngagabi pangurupi hamuna nungagabi panuturi hamuna tu akan hamuna mananggabi batu partutuan alai na poso di debata selalu na jol mana porsi tu debata ikut gabi pangurupi do ikut gabi solusi do ikut gabi pasu-pasu do songonai pinatuduan di si Elia songonai di Yesus Kristus. Kristus menjadi solusi bagi kehidupan kita. Solusi menaklukkan segala dosa kita. Maka kita juga selaku orang yang Tuhan panggil, yang Tuhan percayai. Di baik di batado hita gabe solusi di bagasan parota. Na parpudi sahali hurian ni Tuhan. Marhite-hite jami taon takas diajaro tu hita ganuk marsada-sada. Songo dia si Elia na jauh-jauh tu debata. Ditangir debata. Nah kita pekosongan ini doa mangina. Ikon olo do hita jauh-jauh tu debata. Mangidus pangidot tu debata. Asa dipatulis debata selalu naka napinasip tani rohata. Takas maboto hamuna inang. Amang akadongan sa porsiyaon. Waso ni debatado na boy panguluhok kita. Waso ni debatado na mangodiok kita. Asa buhi ta jauh-jauh tu debata. Jala ahape arsa ni rohata. Ahape na tapikiri. Ahape na taparsita di bagasa rohata. Ikototong mahita jauh-jauh tu debata. Pos marohamuna. Ditangihon. Diodihon. Diurupi debatado. Salut nahita. Di bagasan akapar kata. Tuhan maruhaso pangulok kita. Tuhan maruhaso patulusun akan dari rohata. Tuhan maruhaso mangurupi hita di salut naka hageluta. Amen. Martanya kita. Mulyate husobaruhan namin Tuhan. Didenggan ni basam. Di asin ni roham na totong dilihom butu bakas sa mulo nami. Nung taruri hami, marhite-hite hatam dia pada partikenon. Ajari matutu hami. Asa totong juju hami tudopam. Mulyate Tuhan. Na pos itu rohan nami salu na juju nami. Naik kontang yang mudo. Di bagasan Yesus Kristus. Patulus ma saka di roham di hami. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas masuhita.